Tsiku namba 34 kugulitsidwa. Akuluakulu a m'bwalo la nsembe anakhala upo wakuti amuphe Yesu. Tsono mdierekezi analowa mwa Yudasi Isikarioti amene anali mmodzi wa ophunzira 12. Yesu anachoka ku Yerusalemu kupita ku phiri la Zitona kukapemphera. Pempherani kuti mungayesedwe ndi zoyipa. Yudasi Isikarioti adamupereka Yesu atalandira ndalama zokwanira makwacha 3. Yesu anazindikira kuti nthawi ya imfa yake kuti akafere mtundu wa anthu idayandikira, ndipo anapemphera. Atate, ngati mufuna mundichotsere chikho cha masautsochi, komabe muchite zimene inu mufuna. Osati zimene ndifuna ine ayi. Pamenepo mngelo wochokera kumwamba anamuonekera namlimbikitsa. Ndipo thukuta lake linali ngati madontho akuluakulu amagazi ogwera pansi. Bwanji muli kugona. Dzukani. Pempherani kuti mungayesedwe ndi zoyipa. Yudas, kodi uli nkupereka mwana wa munthu kwa adani pompsopsona? Ambuye, kodi tiwatemendere upanga? Fulumiyani ngwireni. Basi. Chozizwitsa. Kodi mwabwera ndi malupanga ndi ndodo monga ngati ndine wachifwamba? Masiku onse nali nanu mnyumba ya Mulungu koma simunandigwira. Koma nthawi ino njanu, ndiponso ya mphamvu ya mdima. Gwireni. Yang'aneni bwino. Asilikali anamtenga napita naye m'bwalo la milandu nayamba kumnyoza kuti ndi mfumu ya Ayuda. Malo ya mfumu? Tiuzefe chili chichilike ndi chani? Kodi mutipulumutsa inu mfumu? Inuyo? Munthu yuso anali Ndi Yesu. Mkaziwe sindidziwa ameneyo. Nawo nali limodzi.
Ntchito anu. Waona tsopano watsika. Ndiwe mmodzi wa iwo. Sindine hayi. Ndithudi uyuso nali naye pakuti ngo ku Galileya. Choka pa. Sindidziwa zimene ukunenazo. Ndipo Petro anakumbukira mawu aja amene Ambuye anamuwuza kuti, lero lomwe lino tambala asanalire udzandikana katatu. Kodi kusiyana kwa Yesu ndi Petro ndikotani pamene aphinjika? Nanga kodi chifukwa chiyani Yesu anampempherera Petro